abarundi bahungiye hanze y'igihugu c'amavukiro hamwe n'abasigaye mu gihugu biciye mu makuru atohojwe neza yerekeye ibisata vyose by'ubuzima bw'igihugu. Ikiganiro Humura Burundi gica ku rubuga rwa RPA kuri www.rpa.bi. Humura Burundi. Turi ku munsi wa gatandatu igenekerezo rya 2024 myandagaro umwaka wa 2019 akaba ari umwanya w'amakuru aca mu kiganiro Humura ca RPA. Amakuru duhera ku ngingo nkuru ziyagize. Leta ya Tanzania ibicishije ku mushikiranganje w'intwara yo hagati mu gihugu irabandanya kuremera abarundi bahungiyeyo kugira batahuke byanka bikunda. Ivyo vyavugiwe mu rugendo rwo mutegetsi wa leta ya Tanzania yagize mu ikambi ya Mutenderi hari kuri uyu wa gatanu. Hari cuka kibi cadutse kuva kuri wa gatano hagati y'abakora umwuga wo kunguruza abantu hakoreshejwe amapikipiki muri komine Mutaho y'intara ya Gitega hamwe n'urongo y'igipolisi muri iyo komine. Nayo mu kigabane ku isoko tukaba tuza kubabwira ibijanye n'ingaruka ziturutse kwikena ry'amafaranga y'agaciro mu Burundi. Mu buhinga bw'ivyuma hariyo Rusiya Kabera na Ines Gakiza ariko arafata amasanamu. Emmanuel Ningeko nije ngiranda bashikirize ano makuru. Ano makuru tuyahere mu bijanye n'umutekano aho impunzi z'abarundi bari mu ikambi ya Nduta mu gihugu ca Tanzania zaraye ntibuca biturutse ku mugwi w'imbonera kure wari witwaje ibirwanisho wibonekeje mu micungararo y'iyo kambi. Amakuru dukura muri iyo kambi ya Nduta akamenyesha ko imbonera kure zitatu zafashwe n'igipolisi ca leta ya Tanzania. Inkuru ya Hermes Ntibandetse. Amakuru dukura muri yo kambi impunzi ya Nduta mu gihugu ca Tanzania amenyesha ko izo mbonera kure zafatiwe muri zone ya mbere zifise inkoho. Abafashwe bakaba bari mu minwe y'igipolisi ca Tanzania. Ivyo bikaba vyateye ubwoba izo mpunzi cyane ko bari byamirije amajambo yashikirijwe n'umushiranganje w'intwaro hagati mu gihugu Pascal Barandagiye kuri uyu wa gatanu. Impunzi zarantibuca kubera ko hari umugwi w'imbonera kure wari wagiye guhungabanya umutekano bitwaje ukungene bakiriye umushiranganje w'intwaro hagati mu gihugu cy'u Burundi ko batamwaje neza kubona yaje kutubwira ko ari amahoro akacazana n'umugwi uje kutwica. Biboneka neza ko hari umugwi yari yateguye uza kudukorera ibibi. Biboneka ko bimwe yatubwira byose akana kimwe kirimo atakuri kuri bafatiwe mu zone ya mbere bafise inkoho bashika batatu bafatanwa n'inkoho imwe bakaba bafashwe n'igipolisi cya Tanzania gisanzwe gicungera inkambi. Hama batatu barabasiga. Abarundi bahungiye muri iyo kambi ya Nduta bagasaba abo bose berwa n'ikibazo c'impunzi na cyane cyane mpuzamakungu gitaho impunzi kw'isi HCR kubakingira umutekano wabo. Ubwa mbere turasaba leta ya Tanzania n'ishirahamwe UNHCR ko boza hamwe kugira dukingirwe byihutirwa. Hama tugasaba yuko ishirahamwe ONU ubumwe bwa Buraya ubumwe bwa Afurika botuba hafi bakaraba ukuntu badukingira kuko turabona yuko inkambi amaze kurengerwa ibara rishobora kugwa umwanya wari wose. Uruganda rwa RPA rwarondeye umukuru w'igipolisi gicungera iyo kambi ya Nduta ariko telefone yiwe yarizimije. Hermes Ntibandetse. Tukiraho nyene mu bijanye n'impunzi leta ya Tanzania yarayikuriye inkoni ku gishitsi abarundi bahungiye muri ico gihugu ibamenyesha ko atagituma na kimwe baguma mu makambi ari muri ico gihugu ikabasaba nyabuna gutaha byanka bikunda. Ubwo butumwa bwashikirijwe n'umushikiranganje w'intwaro yo hagati wa leta ya Tanzania mu rugendo yarimwo mu ikambi ya Mutenderi hari kuri uyu wa gatanu. Muri ico gihe mugenzi we w'u Burundi yahavuye yizeza impunzi ko ubu mu Burundi ubuzima bugiye koroha ko mbere bitazosaba amashure. Inkuru ya Trezor niyo ngabo yimenyereza hano muri RPA. Mwijambo jiwe Kangi Rugora umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu ca Tanzania yamenyesheje impunzi z'abarundi bari mu ikambi ya Mutenderi ko leta ya Magufuli itagiye kubandanya ibihanganira. Kangi Rugora akavuga ko ivyo bahunze bidafashe. Na hata wale ambao mlikuwa na wasiwasi kwamba Burundi hakuko shwari kubagifisa amakenga ku mutekano wo mu Burundi ko bakarorero kubaheruka guhunguka vuba babayeho amahoro mu Burundi. Ingorane zatumye abeshi muri mwebwe bahunga ni ingorane zijanye n'amatongo. Hari n'abandi bahunze kubera kabutike kabo kahomvye. Izo ngorane zose sizotuma umuntu aja kwitwa impunzi. Leta ya Tanzania ntiyiteguriye kubandanya icumbikiye abahunze kubera bananiwe n'ubuzimi wabo. Aho niho leta ya Magufuli ihagaze. Sukubona amadeni yakobanya umurengera hama ngo yitemo kuyita impunzi.
canke ngo ubuze umugabo akurongora canke umugore urongora ngo uce wirukira muri Tanzania ngo ndaronka. Abandi muri mwebwe bahisemwo kuyita impunzi kubera babuze akazi iwabo. Sababu ambazo ni za kutafuta ajira huku. Imbere y'umushikiranganje Rugora, umwe mu bafashe ijambo ava mu bushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu, yamenyesheje impunzi ko bafise impano nyinshi. Ivyashitse kunyota umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu Burundi yari yajanye na mugenzi we wa Tanzania muri ugo rugendo. Ndashimiye umuyobozi avuye ngaha yababwiye ati muri mwebwe harimwo abafise ingabirano zo kuba aba engineer, harimwo abafise ingabirano zo kuba abapilote batwara indege, harimwo abafise ingabirano zo kuba abadokiteri bazovura abandi, ariko izo ngabirano uri ngaha muri ikambi zizogupfa kubusa. Ariko mu nyuma Pascal Barandagiye yahavuye abwira impunzi ko Uburundi ari igihugu gitunze kubwiwe kuko bamwe mu minsi iza ntibizosaba za diplome. Uno munsi turi mu bikorwa mu gihugu cy'u Burundi cyo kwiteza imbere cyane cyane. Ubu ariko aratagura icukugwa ry'ubutare bw'inzahabu, icukugwa ry'ubutare bw'ifeza, icukugwa ry'ubutare za korota na za nikele n'izindi. Ibyo bikorwa n'ivyatera imbere tukabungabunga amahoro. Kubaho neza mu Burundi ntibizosaba amashuri, ntibizosaba amadoktora. Ihibambiwe. Urwo rugendo rero abashikiranganje babiri barugize imutenderi bavuye induta aho impunzi zahaye uwambibi umushikiranganje Barandagiye. Humura Burundi. Turabandanya nano makuru tubamenyesha ko mushobora kuyakurikira muciye kuri wezi3 RPA akaburungu wezi3 akaburungu RPA akaburungu BI muciye kandi no kuri YouTube mukandika Radio Publique Africaine mushobora kandi kuyasaba muciye ku muhora wa WhatsApp akamenyesho guteranya 49 151 294 16 348 mu makuru avugwa mu bijanye n'intwari ibereye mu gisagara ca Bujumbura imyidogo ni myinshi muri bamwe mu batowe ku mutumba Busoro zone Kanyosha muri commune Muha. Imvo ni ingendo y'ugwaruka ruri mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD gwisuka mu bikorwa vyabo na cane iyo hageze gutatura amatati aba yadutse hagati y'abanyagihugu. Dinye Karondo yimenyereza hano muri RPA. Abatowe ngo barongora abandi ku mutumba Busoro zone Kanyosha muri commune Muha aho ni mu gisagara ca Bujumbura baramenyesha ko gwaruka rw'imbonera kure ari imwe mu ntambamyi bahura nazo mu kazi kabo. Izo mbonera kure zirananiza ishigwa mu ngiro ry'ingingo baba bafashe ahandi naho zikanigirwa mu menshi burundu. Ivyo navyo biva ku biturire baba bahawe canke bakorohereza abo basangiye umugambwe. Ingendo iri mu bintu nyamukuru biteye akajagari aho mu Busoro nkuko isoko rya RPA ribimenyesha. Ingorane abakuru b'imitumba bahura nazo kenshi nuko hariho ingingo bafata hanyuma zigaheza zikavuguruzwa na bamwe basanzwe muzi bari mu rwego rw'imbonerakure canke abandi kubera yuko bashaka gushigikira nk'umuntu dufate yoba ari umuntu bari ku mugambwe canke umuntu yoba ashatse kubaha amafaranga. Akarero ka hafi batanga na kumwe mu mbonerakure yaho nyene mu Busoro yakwise umugore wiwe amuhora ko yamusavye ko bandikwa biciye mu mategeko. Urubanza rwaciriwe iyo mbonerakure n'abatware ntigwakurikijwe nk'uko isoko rya RPA ribandanya ribimenyesha. Uko hari hageze kugeza yuko abantu babanye bidaciye mu mategeko bategerezwa kwandikwa ku nguvu. Ni ukuvuga yuko rero havuye haba ikibazo cyuko umupfasoni yashatse yuko yoja kwandika n'umugabo wiwe, ariko mu nyuma ntibaza babihurize ko niho rero uwo mugabo aheza agakubita umupfasoni wiwe. Muri ico gihe abakuru b'imitumba bacibanza kwemeza yuko uwo mushingantahe yamukubise ko yohanwa, ariko imbonerakure zaciye zibijamwo zivuga ko atohanwa kubera ko basanze bari mu rwego rumwe. Ngo abashingantahe baciye bo ku mutumba mugabo imbonerakure zirahakoze kurikizwa. Ivyo bikaba bitashimishije abo batware aho babifashe nk'agasuzuguro bagasaba leta n'indongozi z'umugambwe CNDD-FDD guhindura iyo nyifato itabereye y'ugo gwaruka. Twagerageje kurondera Daniel Kabura musitanteri wa commune Muha, telefone yiwe yahamagara hakabura uwitaba. Tukiri mu bijanye n'intwari ibereye nyene kuva kuri uyu wa gatanu haradutse icyuka kibi hagati y'igipolisi n'abakoresha amapikipiki muri komine Mutaho turi mu ntara ya Gitega. Abanyagihugu bo muri iyo komine bavuga ko intandaro y'ico cuka ari amafaranga ariko aratozwa ku nguvu abatwara amapikipiki n'urongo y'igipolisi muri iyo komine. Herven Yuhire niwe yaduteguriye iyi nkuru. Nk'igihe cy'isaha 6 z'umuhingamo kuri wa gatanu niho ico cuka kiri hagati y'abapolisi n'abasanzwe bakora akazi ko kugenesha amapikipiki
c'amapikipiki caduka ni mu gihe abo bagendesha amapikipiki muri komine ya Mutaho babona igipolisi kirungitswe no kirongoye muri komine kibashwayemwo nk'uko bivugwa n'uyu munyagihugu. Byose byatanguye ari uko urongoye igipolisi muri komine Mutaho arungitse abapolisi zo gufata amapikipiki ku isoko y'Mutaho. Ico gihe abagiye abanyagihugu ntibemeye ko batwara amapikipiki haciye haduka intambara hagati ya polisi n'abanyagihugu n'amotari bose. Intandaro ico cuka kiri hagati y'igipolisi n'abo bagendesha amapikipiki guna mahera ariko atozwa ku nguvu abo bamotari n'urongoye igipolisi muri iyo komine. Byavuye kuri umukomiseri atwara komine Mutaho ni mushasha kuva kiyashika yaciye agenda ahitana amarigara yo ku Ruvubu, irigara ry'Mutaho, irigara ryo ngaho komine n'irigara ryo ku Rubaho ry'abamotari, aca basaba ko bazobamuha ibihumbi amajana 6 ku kwezi y'igiturire. Bimaze kugenda rero uko niho bamwe bayatanga abana baraka kuyatanga, ni kuba yuko iyo operation yakozwe mu ntumbero yo gufata amapikipiki kugira ngo ayo mafaranga bayatange. Akavuyo kagiye guhagarara ari uko ikiga cy'utwara intara y'igipolisi muri Gitega aje kubihagarika. Mu gitondo cyo kuri wa gatandatu igipolisi kijeje gutabara Jemire caciye kija gusaka mu ikambi y'abateshejwe izabo imutaho abantu 22 bakaba bafashwe n'ico gipolisi cyo kimwe n'imoto zababa 20. Amakenga muri kino gihe akaba ari yose mu banyagihugu bahimutaho bitutse ku mitahe yo bigiye gusohoka mbere ngo hari n'amaze no kuyanyaga. Rero ubu amakenga abanyagihugu bafise nayo uko bagiye gusohorwa imitahe ivuye Gitega iza gufata abasigaye ino. Hariho bamwe mbere bamaze guhunga muri gitondo, dusaba ko n'abandi bazoca bayanyaga bakagenda kugira ngo babisa. Kuri ivyo twarondeye urongoye igipolisi muri komine Mutaho cyo kimwe na Denini yo muhanyi mustaneri kugira gico yavuze ko ariko tukaba twabakenya. Hervé Yuhire arakenuye. Mu makuru avugwa mu vy'imibano naho kwiyunguruza mu gisagara ca Bujumbura hakoreshejwe imiduga yunguruza abantu biracagoye gushika ubu. Abanyagihugu ba mu mihinga itandukanye yo mu gisagara ca Bujumbura bavuga ko imiduga mishasha yo mu bwoko bwa Coaster herutse kugurwa atakinini yahinduye, bagasaba nyabuna ko yokongerezwa. Warutere kwizera yimenyereza muri RPA. Nta kintu kinini zahinduye ku vyari bihasanzwe. Iyo ni imyidogo ishikirizwa n'abanyagihugu bo mu makartier atandukanye y'igisagara ca Bujumbura biyunguruza bakoresheje imiduga ikora igikorwa cyo kunguruza abantu. Naho hazanywe bisi nshasha mu ntumbero yo gusahiriza izari zihasanzwe mu gihe kwiyunguruza na bisi vyari vyabaye akananira abahinga mu gisagara. Abo banyagihugu babona ko atakintu kinini izo bisi nshasha zahinduye. Yego zirahari, hari amaporokano, Korera Kamenge, Mutakura, Cibitoki, Kanyosha, Yamene akaba na Grambisi zingahe menga 5 ari ija mu Nyabugete, ija mu Kanyosha, ija mu Gatumba, na Mirangoro. Ibo ndabona menga nta kintu kinini zafashije kuko misi yose nk'uma vendredi bana ko abantu benshi babone usanga batonze umurongo nyene cyane gose, mugabo zirasahiriza nyene kibisi ntoye radaraza hasanzwe nabyo nyene zakora kacimba na tate twagize. Abo banyagihugu nyene bamenyesha yuko izo bisi zidakwiye kubgabo ngo iyo biba ibishoboka zari kongerezwa kuko uretse Kanyosha yahawe iyirenze imwe izindi quartier zahawe bisi imwe. Ahubwo nabonye menga ntizikwiye. Taramabara bahaye natwe mirango menga baduhaye kandi ni gake nama ndayibona vema gusa ahantu kote za Kanyosha zahariya vema barabahereje kweri cyane nayo ubundi bwo ma 18 urehano umurongo ni kawaida. Iyo miduga minini yo mu bwoko bwa Coaster yatanguye gukora ico gikorwa cyo kunguruza abantu mu gisagara ca Bujumbura haheze nk'amezi 2 ariko n'uyu munsi haracibonekeza imirongo miremire ku bituro bimwe by'amabisi yunguruza abantu na cyane mu masaha y'umugoroba ku misi ya gatanu. Tukivuga ibijanye no kunguruza abantu ibice bimwe vy'amabarabara ya kaburimbo ava mu ntara ya Gitega aje Bujumbura na Gitega aja mu ntara ya Rutana byarononekaye cyane bikaba byuzuyemwo ibinogonogo. Ivyo vyatumye haba abana bahisemwo kuzibira ivyo binogo kugira bironkera amahera bahabwa n'abahacisha imiduga. Abo nabo bagashima ico gikorwa cabo bana ariko bagasaba leta kwitaho gusanura ayo mabarabara. Prosper Niyongabo nawe nyene yimenyereza muri RPA. Mwibarabara Gitega Bujumbura ibinogo vyinshi biboneka aho bita ku cayi muri komine Kiganda ahitwa Boisfleri mu gisagara ca Muramvya hamwe ni Bugarama. Nayo mu rya Gitega Rutana ibinogo vyinshi bikurikirana biboneka mu ruhande rw'amakomine ya Makebuko na Bukirasazi mu ntara ya Gitega hamwe no mu ruhande rw'amakomine Mpinga Kayove na Rutana y'intara ya Rutana. Ivyo vyatumye haba abana bahisemo kuzibira bimwe muri ivyo binogo ni nk'ivyo ahitwa ku cayi muri komine Kiganda mu ntara ya Muramvya hamwe ni Mavuvu muri komine Makebuko y'intara ya Gitega. Abo bana bavuga ko bashatse guca amahera
na burya ngo bari mu buruhuko. Bamwe mu bacisha imiduga n'amapikipiki muri ayo mabarabara nibo babahemba, bakaba babaha amahera bashatse kuva kwijana kuduga, hakaba hari abayabaha n'abatayabaha. Abo bana baba ari nka 3 gushika kuri 6. Abacisha imiduga n'amapikipiki muri ayo mabarabara bakaba bashima igikorwa c'abo bana kuko ngo ibinogo bibicira ivyuma bakanatakaza umwanya bariko barabikatira. Naho biruko basaba leta kwitaho gusanura amabarabara atarononekara cyane. Prosper niyo ngabo. Ubu rero ni wa mwanya wahariwe ikigabane ku isoko. No munsi tukababwira ingaruka z'ikena ry'amahera y'agaciro mu Burundi. Ikigabane ku isoko mugishikirizwa na Parfait Mudasigana. Ku isoko ni ikiganiro mushikirizwa ku minsi yose ya gatandatu mukagitegurirwa n'urunani rw'amaradiyo Radio Inzamba agateka kawe, Radio RPA ijwi ry'abanyagihugu na Radio Television Renaissance. Ifaranga ry'agaciro rigenda rirakena mu Burundi uko umwaka utashe. Ivyo bikaba bigira ingaruka ku banyagihugu na cane cane ko bituma n'ibintu vyankenerwa biduga ibiciro. Ariko ingaruka sizo gusa nkuko mugira mu bikurikirane mu kigabane ku isoko cyo kuri wa 2024 Nyandagaro mu mwaka wa 2019 mushikirizwa na Parfait Mudasigana. Imyaka 5 iraheze ifaranga ry'agaciro riza rirahindura isura uko bukeye uko bwije ku masoko yo mu gihugu. Thierry Bigirindavyi wa Television Renaissance yaratohoje uko vyagiye biragenda. Mu mwaka wa 2014 mu gisagara ca Bujumbura abavunjayi batanga $1 ry'abanyamerika ku mafaranga 1380 y'amarundi. Ifaranga ry'abanyaburaya naryo bakaritanga ku 1810. Kuva hadutse injyana za politike mu kwezi kwa gatanu mwaka wa 2015 amafaranga y'u Burundi yaciye atagaciro cyane. $1 ryasigaye rivunjwa 2310 mu gihe ifaranga ry'abanyaburaya ryagiye ku 2700. Ico gihe kandi vyaguma bihindagurika uko bukeye uko bwije. Harageze igihe $1 ry'abanyamerika rivunjwa 3000, ifaranga ry'abanyaburaya naryo rigashika ku 3500. Kubera ico gihe banki nkuru y'igihugu yari yafashe ingingo yo kwitunganiza ibijanye n'amafaranga y'agaciro. Ayandi mabanki ntiharagifise ubushobozi bwo guha amafaranga y'agaciro abarangura hanze canke abavunjayi. Ivyo vyatumye abavunjayi basigara batorora udufaranga tw'agaciro dukeya tuzanwe n'abantu. Kuva mu 2016 kugeza mu kwezi kwa 4 kuno mwaka ingene amafaranga y'agaciro avunjwa ntivyahindaguritse cane. $1 ryavunjwa hagati y'2300 n'2400. Ero naryo rikavunjwa hagati y'2900 n'3000. Kuva mu kwezi kwa gatanu no mwaka amafaranga y'u Burundi yaciye asubira guta agaciro. $1 harahushika ku 3200. Ero naryo rigashikana 3500. Mu ntango y'indwi inama nkuru y'umutekano yaragabishije abavunjayi ko y'abanyagihugu mu kuvunja umurengera. Kuva ico gihe basigaye bavunja mu ibanga. Iryo kena ry'amafaranga y'agaciro n'abadandaza bahora baja kurangura mu mahanga ryarabakozeko. Mugenzi wacu Emile Nibasumba wo muri Radio RPA yaregereye umwe mu badandaza barangurira mu gihugu ca Uganda kuva mu mwaka wa 2015. Kiya gihe $1 twarivunja kuri 2100 ajya bimaze kuduga hanyuma dushitse hariya mu Uganda twari tuyakura mu $1 tukashira mu mashiringi. Zarumva ico gihe 10,000 by'amarundi twabivunjisha ku 17,000 by'amaganda. Ariko no munsi yarakorotse gose 10,000 by'amarundi ne 12,000 by'amaganda. Ikiratuguze k'80 by'amashiringi ugasanga barakoreye ku 30 mugabo no munsi nta 10,000 ushobora gukorera ko ipantaro nziza yirangura 30 by'amantuze by'amaganda ukacuze no gasanga urayikoreye ko k'8,000 by'inyungu kuri yo pantaro. Ariko no munsi ugiye kugera detail ugasanga waheje gukuramo washobere ugasanga uko uri kurakora ku muzi mwikora ku note y'2,000 2,500. Umva rero usanga amafaranga atakintu nakimwe ariko arakumari ngasanga rero nizo mpuzu ubonye kubera ubukene buri mu bantu usanga umaze nk'imisi 3 imisi 4 utagurishije n'impuzu n'imwe. Igihugu none muri rusangi cyahahombeye iki? Ico kibazo cishurwa n'umuhinga yigenga mu by'ubutunzi Faustin Ndikumana. Ifaranga ry'agaciro rimeze nk'ikindi kidandazwa kujya kibuze kiduga igiciro. Iyo rero ivyo bibaye kenshi usanga ico bita inflation importe, ibintu by'ibiciro bishobora kuduga ku bidandazwa na cyane cyane ugacurabira ku bidandazwa usanga dukenera biva hanze. Nka mu Burundi ibidandazwa dukura hanze nizo mpuzu, iyo miti, izo ordinateur, ayo mamodokari, pièces de rechange, za chimique, amatelefone, ivyo bitoro, matériel de construction nyinshi,
ya matiere premiere ko bashaka guhingurira ibintu ngaha ndetse n'izi noti dukoresha tuzigurira hanze zigatwara amadovize urumva ivyo bintu byose rero bishobora guca biduza igiciro kubera vyava muri rya dolari nayo ryamaze kuduga igiciro hanyuma ikindi nuko abagwiza tunga bashaka kugira investissement kugira batera imbere baca bakenera kugura nk'ibintu byinshi hanze na matiere premiere igihe amahera abuze ucusanga investissement zihagaze iyo zihagaze rero bigira ingaruka kuri todo croissance no by'umwimbu iyo abantu batari ko barinvesta amashira hamwe ntibatanga ubuzi ugasanga nagashobora kurengera ugasanga birongereje ubukene. Faustin Ndikumana aranatanga kandi umuti kuri iryo kena ry'amahera y'agaciro nuko amadovize leta ikayagwiza na cyane cyane mu mabanki kugira ace aza gusahiriza abagwiza tunga babaye importateur ntibaze kuniganira kuri irya soko ya bureau de change ku buryo usanga bokenera kuja kuri irya bureau de change batuba benshi iyava harya ugaca usanga hatabaye ikirenga pression nini demande kiba nini ugaca usanga biragoranye leta mu gufasha kugira aboneke urumva dufatira kuvyo dushorera hanze uwo mwimbu w'ikawa ugasubira ukiyongera ipama production yaragabanutse kuza kwiyongera hanyuma abashorera hanze izo nzahabu ubwo butare bakabikora mu muco amafaranga akinjira muri berbe akagaragara kaboneka kugira ashobore gufasha muri ya balance commerciale tukagerageza yuko twenteresa abaturiste bakaza kugira mu vy'imigenderanire uruja n'uruza rube runini baca bazana amadovize ngaha tutibagiye rero nabaje bagwiza tunga investment direct tanze bazana imitahe byose bisa nyine tuborohereza nyine twitunganya mu by'intwaro ibere kugira tubatire bashobore kuza ngaha. Mu gihe hataratorwa umuti iryo kena ry'amahera y'agaciro mu Burundi rirabangamiye ubuzima bw'igihugu n'ubw'abanyagihugu nk'uko mwabikurikiranye muri iki kigabane ku isoko dusozerere ngaha mwari kumwe na Parfait Mudasigana naho ubutaha. Cyari kiganiro ku isoko. Dushimire mugenzi wacu Parfait Mudasigana wo muri radio Inzamba mu kigabane ku isoko musanzwe mukurikira ku minsi yose ya gatandatu mwakoze mwebwe mwari muduteze yompi bagenzanje b'uruganda rwa RPA batororokanije ano makuru bakenuye abahinga b'ivyuma Rusiya Kabira na Ines Gakiza yafasha amasanamu kugira mushobore kudukurikira ikibiriraho nabo ndabakengurukiye Emmanuel Ningeko nariko ndabashikiriza no makuru mu kiganiro riho muri Burundi ndabasezeye ndabipfuriza kugira ibihe vyiza aho hose muherereye. muri Burundi ni ikiganiro gihuza abarundi bahunze igihugu c'amavukiro n'abasigaye hagati mu gihugu biciye mu kubashikiriza amakuru atosoye